Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Aksa Rinjani, sarana share ilmu dan tutorial. Salam sukses untuk kita semua. Semoga kita senantiasa diberikan kesehatan dan dimudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Pada video kali ini, saya ingin berbagi bagaimana sih cara mengupas kabel dengan tang potong. Mungkin masih banyak di antara sobat yang keliru cara memegang tang potong agar hasil kupasan kabel tidak putus. Oke, baiklah sobat, di sini saya sudah menyediakan berbagai macam ukuran kabel, dari kabel ukuran yang kecil sampai kabel yang besar. Kabel ini biasa digunakan untuk pemasangan audio mobil atau dalam penggunaannya sehari-hari. Ini juga ada kabel speaker. Baiklah, pertama-tama saya ingin mencontohkan cara memegang tang potong dengan posisi yang nyaman agar memudahkan kita saat mengupas kabel. Oke sobat, pada saat memegang tang potong, posisi mata pisau yang menekuk ke dalam itu diposisikan menghadap ke kiri. Nah, yang ini contohnya yang menekuk ke dalam, dengan posisi tangan telunjuk yang diselipkan di antara gagang tang potong. Fungsinya, tangan telunjuk ini adalah sebagai penggerak salah satu gagang. Kenapa cara memegangnya seperti ini? Menurut saya pribadi sih ini adalah cara yang paling nyaman saat kita akan mengupas kabel. Oke. Setelah mendapatkan posisi yang nyaman, mari kita coba untuk mengupas kabel. Kita mulai dari kabel yang saya siapkan tadi, kabel yang ukuran kecil. Pada saat akan mengupas kabel, jangan terlalu menekan mata tang potong. Tujuannya agar kabelnya nanti tidak putus saat kita kupas. Caranya itu adalah tekan setengah saja dari mata pisau, atau kalau dirasa sulit bisa dipotong kulit kabelnya dengan ujung mata tang potong yang di ujungnya ini. Oke, caranya seperti ini sobat. Kita potong sedikit demi sedikit. Setelah itu, masukkan kabel ke dalam tang potong dengan posisi jari telunjuk seperti ini. Oke, jadi ruas jari telunjuk yang ini posisinya seperti ini. Kemudian jari jempol yang ini nih, dia nanti kita posisikan di sini sebagai penekan saat mengupas kabel. Contohnya seperti ini. Oke, jadi beginilah posisi tangan saat akan mengupas kabel. Caranya seperti ini teman-teman. Potong sedikit demi sedikit. Kemudian posisikan kabel seperti ini dan jari jempol letakkan pada kepala tang potong yang di tengah-tengah ini. Kemudian jari telunjuk ini fungsinya untuk menarik dan jari jempol ini adalah menekan ke depan. Oke. Nah, ini adalah hasil dari kupasan kabel yang kecil. Oke, kita pakai contoh kabel yang besar. Jadi kabel besar ini biasanya lumayan keras ya sobat. Jadi caranya sama kayak yang tadi. Kita potong dulu sedikit demi sedikit kulit dari kabelnya atau bungkus kabel yang luar ini. Kita potong sedikit demi sedikit untuk memudahkan kita dalam mengupas. Kemudian posisi tangan sama seperti yang tadi. Dan kita tarik
Nah, hasilnya seperti ini. Gimana sobat? Gampang kan? Kita coba sekali lagi. Kita potong, caranya jangan terlalu ditekan, akan dipotong sedikit demi sedikit. Kemudian pot ini adalah di jari telunjuk dan jari jempol. Nah, jari jempol ini yang bertugas untuk mendorong ke depan, dan si jari telunjuk ini adalah untuk menahan sekaligus menarik ke belakang. Nah, ini hasilnya. Oke, sekian video kali ini, dan support channel Aksa Rinjani dengan cara like, komen, dan subscribe. Semoga bisa menebar kebaikan untuk semua orang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.